wanaziona hatu tosana salamu wanama mwanzani wangu zuki haji tu salimu baada njovirilia lesuala hilo siono wanrungu ajitamka wakuyu hari masuala la mru wakatiraka wana mapanga mazi raka ujumuisha sauti yahe yepepea harima ikomoria hatu harima daraja ya utangazaji ya alijaye ya alijaye amjua sana njitamke mbavi osoni mwahabari hamandi izo ikao rizishia na matamko ikao matamko yao ya ududufumo ngarjo sana riwasuli daraja rijitamke mbavi mwono oskwa leo ngamwonao zihabari kao ngazijirio ndongo za usikitifu za tumba mpaka yokaya umbabahanu an 2026 yokaya ngarangwa yokaya hari maongozi juzi riono emshini emrusi hakaufanya nao ya amjamaje ya sherehi ya mahamengo mitano ya mkutano wahahena dahu wahahe ne komori ya hatu harma daraja riono wanru harma ufahari harma daraja yambi una lele mama ya mahamengo mitano yoti mahamitano sha mahamengo mitano harma daraja omba wahanu ye komori liyo rijwa ukaye mrusi uo mru ikao hawasu daraja nguri ndito emilima ikao ngio na mizi yasiminiza harma ya dunia nguiri ndito harma daraja ufahari wa manansi yokaleo yajue ya kena ufahari wa mkutano hahe na wandu hamada wao de namna ukaya maisha bora ni hifadhi ya hiyo nsi iwasuli daraja bejaruzu na tiusalimu ya wasuli daraja yokaya leo umbabanu ikao emanansi ngujoka huisika balanga sina mkutano tsaunu raufanya sina emrusi ani jirma yaloni yo imaham 15 rilo sina ngamwonao bwa komori hokanga mwonao harihimisa hifadhi harihimisa ulozi harihimisa ndini hatamaya harihimisa ilmu harma daraja ukahasahidisha kabisa wanazijana reonsoma yahunu dani ko ya juhamba ensoma yabonza ukaharengo wanazijana wa harma hifadhi hiyo de daraja kai mana mkomori bidia jira mefuba mkutano wahahe na emrusi rijwauka emrusi womru ya wasu daraja yalona mbale ya rindritsawo ye milima ya zove ya harima ya dunia rilonio yinu ibenge mahamengo mitanu raka wona wanru wambari wakenda wafereshe yane harima mkutano wa mahamengo mitanu wahaone mrusi womsuba mziro wa hunda le toifa la Komori wolirendao magalagala kwa mkutano huo mkutano wa nkade na nkade na makalbajari ya maboshoni wajorenga wote maboshoni wajangwa adabu wawe manansi harma daraja ya ndonzi rohamandiyo wola anifurjo jabanu rizilaani na mbuwe matumangalie mabani hatu wafakuwa zensi za hao ili wazilatize utwana harima daraja na mwangalie mahamira rubahi utosha ya tama ya ikaya wangu ngaona uka kweli wandu wanu wafanya daraja wazovea ya mkutano yokaya wasahilishe leto ifalinu mtenda hule na mwangalie ensi ya Burkina Faso mwone mne jana sawa nasi na mwone mne jana wa mahamishashi ya wasuli daraja we mikutano ya hahe ya haja daraja ukayanga mwanao ngaifanya uitia tamaya sitabiri iso sitabiri na uledi ukayanga watuni kwa ensi ya Burkina Faso yonde maana ukaya ngamwonao heni mbabanu ukaya Ibrahim Traore haone harme Afrika si Burkina Faso bahino harme Afrika nguzingizi wa daraja ne maranya wamba zilarizeshele yao ya mhaditaki yokaya namiye ono namnami ngario nawe daraja helo wanansi harma daraja kaya ngwa endao ndo endao wa himi kabisa yokaya wavirilie Ibrahim Traore ya tiwasulisha daraja hajwa hunda daraja wa ewapu sieri imo ijaimamia benge ngamjorongwa mbavi hosoni mwe zihabari raziona ya he lesu ala itimbi la he daraja la he ari
amishana yakautamiwa harima omji wa Undroni msuba mziro. Badi yokotola badi yekomore nungyo na mvuna njitamke kabisa hosoni mwana zijana mwaona wanazijana maetudiant waliyo harima universite chekanta diopa armadaraja wo haki hao ya kimnashioni wadaizi haki zao kejatongeza ka ila tamaya ikaongo yonao harima ensi ya Senegali wadaze wabaizi hanyaza hao ikaye kwa jua jitamuka wawasuli daraja wadaizi haki zao abonda bonadi sao kwezi hata kwezi siono manama ubedi la himshangama shimeji wangu ha jifanyisa have publication ya hahe armadaraja ukaya ngabwana zijana ikao ngwa harima wanazioni walio harima nchi ya Senegal ngwada hiyo ze droit hao za daraja yahe ze amjamaje ze bursu zao samhani alafu iwasuli daraja ze bursu zila jo kiri kango na ukanga bo mna hondi wa ndongozo kaya ze bursu zila aungo wa ukanga bo udhulumifu wahezaleji kimnashioni kimnaijana kongar joints ya Senegali hulamru katezensi ila harmadaraja ka udhulumu manansi ngeuka tayari ya sakrifie vihahe harmadaraja ka ya wajohu ja waenshindo yonde namna ensi ya Senegali rayenshi ensi ya Senegali rijuao rionao namna ya hao ya kauhanza watapale daraja ya maisha ya amiva emiva yonsi pia mnaijana msenegali katokansi jau shae urenga njugu asionzi yani hahuzu abalia haono mnungu fanyoze kursu hajao shindoni hauboshelaze kursu no ili ya tuhunda mbamyeshi yekata wadaraja ukaya ya kensi sha mnaijana msenegali uomruka mnaijana wa mbale harmadaraja uka yauti ya tamaya harma mnaijana wa Afrika kamili ibengele wanazioni wasuli daraja sao wamba Usman Sonko yokaya ashomba bantu banga bodhulumifu ilande namna haweka udai hokaweka udai kwa jufanya hipokrizi na mwaza bo shimeji wangu beidi la himshangama udhulumifu hunda wanazijana wa Komori wamba ongo ho university ya Komori mafundi wao wasomesa wala mafundi Senegali wala ndo wana wao ngwada yo za bursu za hao shana muone daraja ukaze ze bursu hizo kejatongeza ka wanao kwa tusoma wanaongwa somao ngwaendao harumwe zumba za lekoli zao we hundaze ntuda za elimu za hao shangwa hisio kanga bomba bangu wa dhulumi wao muone wa dhulumi fulio harumwe Komori hatu ukaola ilmu alimu ya bidiatie mwana nashoni mkomori ilmu haro universite heni wakati nguje wazamaha na maha yokaya mezi na mezi yokaya katunda pipa la yokaya hunde pipa la hindi la reali nga mwone uo ziro uo wahunda mwana mkomori harima daraja yokaya hizo deze rozo kaya rola dhamana rola mnashioni ibidi ya hime mfumbato yokaya ya wanilie zihaki zila ilie mwana mnashioni ola ya hunde ilmu harima daraja fundi ola jiko santre ya tinie mwana ola ilmu izo anadamu ngwajitoa ozo heni wakati nga mwana ngwajwa bala we haprea video greve yokaya ngarjo fanya la greve remnashioni redho amana hajitoa azo ala kuli hali iyo message shimeji wangu beidi wabidi uvesha yele toifa la Komori yoka wala mongoni mwezano njoka uzamba habo ngamjobwe mashisho na mbwe mashisho mwishi yesheleka ngabo wanrika oza nonzi mgazi wa mankeo uka inunga mjo tambaze nsense harima daraja ukaya mjo vira mahala huinji yokaya imanansi yazidula wa ujinga yaone dhamana wansi sinaula wa Senegali hoso nimwele suala hilo yaone dhamana wansi yeka wasuli daraja nguru mwele kazila haa weye userve emanansi hajodo liva unshuru apre shae emanansi sine wanzo daraja ukaya yaji ufanyia mshinzi yaji vasherangi
yardiado himabala yeliva factory ya henyumba ya juashio no nsisi ne heli hiyo yoti ne heli ntiye kawundwa ntiyo undwa ni dhamana emananti hajo himabala ya virilia le bundo la undwa ne dhamana ola ya doto wa za unshuru zahe yelivaze la tete zahe ili ziviriliwa le bundo lila yonde namnanti ye kawundwa ebenge leo wanazijana wao wajua wada hizi haki zao nga mwatoso harima daraja za juu ngujo jelia emadai wanazijana wa Senegal wanazioni wataoze bursu za hao harima daraja wasidhulumiwa endu zatu Usman Sonko yaelewe daraja kayongyo mongoni mwe mshinzi daraja ukaya virilie mnashioni emnejana Ensa Senegal yenshi uzalendo kwa juzi ukaya wende Maroko wabalale kopala maravu ensa Senegal wonsi pia wakaharma furaha na raha na uzalendo na ono leo iti wasudi daraja ukaya leo wala dhamana ulo Senegal nguono mnashioni awasudi daraja ya daizi haki zahe ya rengezi nduwa bimashishio yenge ne haki hahe yukaya yajibu kabisa wanazijana wala wahundezi haki zao yonde risala na kamuhimu ni behe nitanganyike mbata yahusu ulokomori hukawu hazidurendo mtuana katina haki zahe zojua subuti ya zidai uonde utuo na mwenje uonde utuo lamba hindu uonde utuo na mbahazi uonde utina tamaya uonde uojoka ya rohaba la kanahunda haziyafanya badala ukaona kanga kwa dhulumifu hime aziwani liya ilizi badili omshipa hebaridi shangu jobanu yeri tomama nani Senegali uongo ina yakini yokaya emnejana yero haya bungujo honda namna nanzia zinji zokaya ya juwe ya lele emanshahe armadaraja selo ya hensi ya liyo kwezi hata kwezi abo erisala hiyo amambo Mwenyezi Mungu ka sijitekeleza haundo ili niwanrikao ngamjoka hundunga mwishilie izo rakahanza rijitekeleze vanu msane mrelewe hauzena rahamtsula wa harma Senegali harima lesuala hilo nijuekaya siviria kabisa harima za habari zili yo Senegali nge wakati ula nijie harima lesuala mzaze la kamnibe havanu nande le suala la hemishana ya unziani nande le suala la he mru yaka mchangazaji sisi hojuha hatu ratu speciali jae nije nijitamke baada ngami Senegali mwanama mwanzani wangu hani ongoza mprive uskwa juzi hani veshe article nana message vocali haneleza habari kao ngazijiro Senegal ambabu soba ngono video na hera hiyo tamanam ngono emoto ulona emekro huo tamanam umoto ulona maha wala amba maha shirna shena mfikiri wala kanso shela nae amfikiri nde heli hiyo amba uyu maha shirna shenda kanja biza nde heli hiyo sha umwemu dukaya mweleweza habari ambukaya emoto huo ngojua Senegali bosoba hukaya Senegali jusqu'à présent ngabomiji yakaya o kampanyiho yatsukana mwenje heni amjamaje heni yezi ajabo itodo voyage emijila Usman Sonko hajabo mongoni mwe efaliki yakaniyo yenjeze menje harima heni banu balo mjua Senegali wenjeze mwenje bahi hafanyaza etuidi zahe umotola ulo nemekro ule motola hakafanya hazi Faransa hakafanya hazi EDF bahi Usman Sonko wapare motola wabanzonzonzonzo baranza urifanya hazi motola hajafanya za etuidi zahe harima daraja motola hazi elera rlonyo yinu boswaba wasahene za mwenje harima emijiyo yonsi pia sifanya errori nanda bona turdi na dunga ndo na mninkani ani emiji yao ne ani ne population ikaonge nshio harima emiji hiyo mwanama mwanzani wangu ekango dungo live yenu fanya taratibu yukaya usane
uninke eclaircissement harima ze daraja nzamba vanu ili wanansi wajohele wando ofet watu wandu ziwizili izo milioni na milioni za wandu wakauyenshi harima mijiho watukana mwenje wandri waka izoli harima daraja bahi Usman Sonko bada haja apare motola waja wafanyeze etuidi orounwe mijila isa yenezi wa mwenje bade miji isa yenezi wa mwenje ono hafanya ndrini emotola hanomewa yeye nde directori ujere heni mbabahanu walio mji wa Senegali ulona tambu za mwenje harma daraja uonde moto de jokado manage hawasuli daraja yatoeze problemu hizo ibale manema nama akaunerea video ilendi akaunerea ukayabusaba ngono Usman Sonko hawasuli ibala ngesina mahaminga yo problem ya kamajori harma daraja ya paralize ya kupe ensi ya Senegali ne miji yakawenshi waka ujiranga kawala tuwa Senegali enda Dakar enda Casamance enda harma miji yanda hubini ya Senegali pia wende mahala amanda hula bahi wenda ihongojo fikiri kama vala huroha nsindwa jina wende nsindwa jina Usman Sonko haelewa daraja ka yeye roli ya mbehabala ya jasahidisho wakazi bahiyo kanga msahilisho wakazi tiwinji wa diskuru na misafara ukaribiswa wakazi tukaya ni rengeze saleri hangu ni jazar makonti sengelezo wakazi ni wakonekte harme dunia nuvelirlo niyo inu ono dunia ya nyumeni harma daraja yukaya leoru wasuli harma daraja ya connexion na daraja ukaya itanganya dunia leo nsebiti jati umbisa ensi ya Senegal itikupe harma daraja nusuwa juka dunia na nusuwa juka akhira gabidio nione namna da hivyo kanshine ni connecto Senegalini ni tangani ayu Usman Sonko wafanya ne rejimu ya hao wafanya ze tartibu nofanyezo fanya hata wanome motola wamninka uhuria yukaya umuhimu wake resulta emotola hendeze mbio bala hata asaha connect Senegali na Senegali hawatanganya wazima harma daraja ya nao ya mwenje Allahu Akbar leo ngario nao yokaya riwasulishi wa daraja yokaya ensi ya Komori irengwa ni makatili madhalimu wezi wa daula wabungufu ikao warenge Komorini makatili yatumba mpaka ukamru yetu wao na mruto wanaza sura za ukatili mru yetu kawona heni mru wa rejimu ya azali weto mwana mruto mruka dota hae uzisa mruto rambwa kandala makatili madhalimu ukamruto neda mwa matoni wawasuli daraja ukaya warenge Komoriyo nga mwanao ezijirio wa Usman Sonko de atina wao mwenje leo emana ulio Senegali ujoka harma alemijio yaka ubenefisi wa mwenje en 2026 ngujoka ufanye mna hazi wahahe ya huze mna yata ya wahahe ya huze mna maji wahahe ya fanye leche bjeni lahahe honziani yali huze ya wasuli daraja na katinjo kaureje yo hangu baada nga mwenziani nga mjene na ilale mwenjeni ni hunde mna frigo omwe nito tuyaba mba majabari divala nino hele joto zero mjua ole joto zero la Senegal bahi hawasuli daraja hafanyaze nongo hizo aba hai mkazi ola ngujodo wangia ukashe vanujana sikana charge na tukanizo okatika huni hakome abole onga munishwa mwenje taunu nto ujo motori ngondavi ngami muhimu yokalive unsuru ili nkena mwenje daima nam ngari wasilo daraja ikapitali ya unoni ikupewa daraja ukaya kapati hata mbala ya mwenje hata zenzi nga mwone uzeno ziri sabu hiyo ketu tongeza yoke wanu kwa jabanu warifedhehi kwa ya johambe miji hatu na rione daraja ya uziro ikaonga rionao harma Komori hatu yoka lewensi ya mahame ngasi ulaya ngari onoka hani mbaba hanu rejohenda ngari johunda maji unziani hata munziani ngari hundao maji yahe marainya ono yonzo yanwe hende bala hapya mna hende bala hemi bala hano onzo hoso mhono hende bala hardeje do munziani munuriliyo ono
ize charge zilanga zendelao ndo charge zilanga zendelao so mramenda hu wa wanundo za maji Ulaya domrani on ze charge zonga zendelao wao nele shirika la maji la Ulaya walio harmwe sektori ila waundo wajo jo kuipene ze charge za maji yala hukango vanu wa serve wa nansi unuka ujama la hukamu kadore maoda honi ambaka amanzomba majino somhono wasahilisha imanansi harma daraja ya mivano hamada hizo bahi emajiyalo omalahoni hatu render mundu ya chilwa leonga runishwa mwenje garandora live factory ya mwenje live factory ya maji nam ritimi waze security za hatu za milango za blende ili mratu jajabala harijuruhu nane possibilité ze option eze nyumba zilole ukaonzo uensha sécurité harma daraja ka nyumba zao zikenaze kamera de surveillance udo tunda zijiri harma leda holaha ngabu ze option hizo harma daraja dunia ronio yinu dunia ya connecte ronio yinu bahi Komori amangalia mfano Komori eranya ndio ya jitinie maji eranya olangwange hunungu hoswa mishana yende ujonore mwani baridi na joto ya ifano fuata ya hunde mali yende ajitine maji ya jikonekte maji ya ngmale bavula hatu na rapo ngabo daula na rapo ngabo andu wajikazao na indrini yoka ya ariwala madepite ya mabavu mwaduba uharme miji hatu ya ufanye miji hatu no unjili ya timbu ila wandu sabwe mazababi wanu wakubaliyo waenshi harma yani wa uchwa yunu wa 2026 harma daraja yokangwa chuka uona mwana masote ya Komori mude kabati mwenjerangu yo kabati zambu de bahi yonde heli ya Komori yenshiyo alafu wane mazababi ala kuli hali wangamiza zemali za fami zao oswindara joka ya na mwende kwa jasome siwa ni daula shaola mwana wa mkanda abinda wala mwana wa mlimaji wala mwana wa mlozi ya wasuli daraja ya kekado uhuza mnamfiola ye lambahingu shangu jo sindiza Senegali nono yasindize ndauvini Kenya yasindize Maroko yasindize bushini wala nde mnashioni de mwana hahe ili ya unda daraja unda tudia ilmu hawende waka usoma ufarizi na utwana yoka wajua waka wanungu warenda unaiye Komori hatu kwa tina namna yoka wasahilisha Komori alafu watu wakaza na imiliele toifa linu hena usijuzi sionari waloa mahame wende waka unjilia wala wandu wa parti za hao harima omji wa seleani aribala izone no ko ujua aribala ngwa hansi yo ze komite zao zilande ze selwili za he ila parti ya serse on vala zila zirende haufahari hoso ni mwao kezo nezeno wajua wazifanye nono izone zeno walwa makapable wazifanye watu unjila wandu wale mbuzi halafu izo mwanansi shababi hasatan ngunde ere makotsi harma daraja katsuone dunia hele mazababi waliyo namna ukawashinde wabadili le matoifa yao ukangwa wajasiri ngwa wasubuti kabisa yokawa ebengeleo izonde umfano wa he regime auye gouvernement yando ya Usman Sonko na fai harma daraja yokaya wowo wamangwa sivanu reserve ensi yinu emaranya wanu watienshi harima usongefu harima daharilonio yinu wende wa watini ya omwenje ili waenshi mwenjeni bahisi si Komori ngari jihandao hema furaha tu warudiwe jabanu weri jambiza ngari jihandao hema furaha tu izoneze maliza hatu rabidi ritie mafura harima magari ya hatu magari ya ruari ya opare ni magari njoka unzani hunusha losuri yokabala ye agent wahe sektori inu balange harume biro hae shabala ngutsoni yona jao jo jabanu hanreme sinaka utahandeleje shabala walangwa onaze ngwajubali ze kamera wajo onese kashe banuwe wende wakati halafu ala kuli hali ngari ya dunia zali hiyo mrungu ya sharma utwana wahasumani ngundo kilo kaba ngundo leso yo kaba na jaba na dwari jambiza ikarambe Komori ne nshindo
ngari jombe Komorini ne shindo kanga se harmadara dunia ngari yonao namna zensi zinu wafanya wapirilo wakazi izo nezari kaza si wahenjume ngawe harma hatwari boranya ulobohoni ngawe harma hatwari boranya ulobonze wajohanza umuluku waho usise omasiwani harma daraja ya nsi watwa hifadhi ya harma daraja ya nsi watwa mwadilifu ya harma daraja ya nsi watwa hata mahakama watwa hakimu yu hatwari nziro iremao ye manansi wa vamana uloyabo utwenambio tusalimu mwana marazida utwenambio ya usahilishe namna da hivyo kaya ujua usahilishiwa uyanshi ulale mwenjeni ulale harma rehma uone mbabila dha ya dunia rawe jafa mwehansiwa yabo harma daraja nwende mwehansiwa mwone zango duniani na ibidiri profite harma dunia rilonyo inu rienshi haundo amani na usalama na usahilifu kwezi hata kwezi ebenge yonde risala muhimu na kamuhimu ni vihebanu mmono yokaya ngasina mwananyasi tola ya mbaula mtaweni ngejoka uchongeza tola wajeba kenkodo za wananyasi wantaweni mguna ripenizo na wananyasi wa mitamihuli nga mmonao ze namna zenozo zijao olamba kantoshela na yomba ola mru ya karbe diaspora Senegali warenge mru ya karbe diaspora ende ya connecte Senegali wanshi harma mwenje bahi nga mmonao o fudhuli sisi rirendwao warenge mru lo harma diaspora mtaweni wambeha Komori ende yanshi harma hidza Komori yanshi harma hidza na mmonao fudhuli na emana Senegali le wanshi yo harma daraja kamne jana hawasu daraja hende hatia emijiyo ngo weuni dabukaya leo Usman Sonko abu yaninke mwana wola yamninka mwana wa mahanshiri na shenda kantu abize bahi abo wamninka daraja kwa wamninka za dwa manazila shawardi wamninka neze nafasi uzokaya yashindea wasuli kwa jamji ya bala Wakomori amjoka mwambia ni hadisi banu safara leo kabazi za ubanda ngamonao riwasuli daraja kaya Sarkozy tola hawasulishiwa daraja ngehama mfaume abo yalone la duani ya Komori Sarkozy ola msidiwazo kaya vale hapa roja hunu rimdungu mbiyo mono zenu wazajiri hadaba na daraja ukaya aari hakaya waziri wa jeunesse sport wallahi billah hele zitola hatu la kitangazaji la kiraia Sarkozy ola na mtundeza no hizo ngamjori reje imambe ukaswaba hukana haki Sarkozy ola hawasuli daraja hanraha nome directeur de cabinet wahe omji wa mtamdu iho anjwa bahi emana wamba bafatihu haka umoblige ya mtowe directeur de cabinet Sarkozy ya mnome ika oblige emana wambaba yende ya mtowe ya exige Sarkozy ya mtowe ya nome mwana moroni wallahi billahi shadhano hizo na mzitunde na mtundeze no hizo wakati Sarkozy akabala hakana directeur de cabinet wa Shinzwani mwana mumtamdu wo Sarkozy ne amtauwa bahi zano hizo kazi jajibi ya fatihu haka oblige yafanye pression hata wasuli daraja Sarkozy ya mtowe Sarkozy ya aniyehensi mru fatihu ya johu mnome harima ye harima kabine ya hai ngamonao omiso wa utihinru harima daraja heli wa wandu ambao ngo na posto za ni waziri heli wa wandu ambao kango na posto za udirektori waongo yabo shabo wawe maneti ngio hodaho ni hoambari we maneti ngio harima le daho la fatihu wondo wende so yabo na mrambie namna chamana ulo nankili ujwaka ujwara ngiza nkili zahe ya jasa hilishe Komori harima daraja yokale oleo razi dango josubutura mbio kaya sisi rikendera mwombe dua okaya sisi wandu wa mipira rikenda dua ya ijwaka ufai harima rejimu da hivi borazida
mrensi mke maseria ala kuli hali heni mru yake izo ya manguano ani ya amini yokaya banu nsibanu hawanzani nsibanu ha makope na makope Sarkozy afanya shwa yende atabusha wangu madhalimu gojo nambio kango mbodua Sarkozy yende afanya hazi harma rejimu ya kidhalimu na wa mafaume madhalimu ukedua yonge wasulonda huvi borazida wamna ngubu na kamuhimu ni mtie yapo ebenge leo mwono enamna ikao zenozinu ngazi wasulio mwana mtawe ni harengo hamba ula harengo harma diaspora haje hanso ayabo harma daraja idongwa bani leo ngare integreo wana wahe diaspora Komori zidu sijiniha kabisa izidu sijiniha kabisa zaidi ya tumba mpaka leo Usman Sonko harenge mwana ya harma diaspora kafanya hazi EDF na mtaize tarehe hizo hamjuzi rambua mwana hende daraja hakonekte emiji ya Senegali ya kana tabu ya daraja za mwenje abao ronu ongwa ensho mwenjeni eyo mahaminga Asumani ngebala mahaminga Usman Sonko ngebala mahaminga Asumani ngebala mahaminga Komori ngezidu sijini kabisa badala ka yende mbele kwezi hata kwezi ngamzi risala hiyo amubo Mwenyezi Mungu kaya ze risala za hangu zenu wa Komori wazidunge kabisa amsikitiho kaya siono wala wandu wazoe ula zembuzi wasawarengeka ilande pula waloniyo yala de namna kaya emwanansi ngujwe shelea ka banu kabisa banu ngabo regimilo banu ikawa shunduo hundo tartibu yokaya watsanganye emwanansi watsanganye emwanansi ne mwanansi utabiho wende wajihunde mbabanu wazima bala selonde regimu bala Komori ngenshio harma hundo kwezi hata kwezi sikwa juzi harma umjuaezi wa undoni rionotengwe kabisa ya hema dhalimu unjiliana wafanya warenge diskuru harma daraja diskuru zila daraja ukaya bala ngarjor zifanye bae Komori hundwe shawiri shokaya shilawe harimaze tabu za mwenje zinu Komori hunde shawiri merci Mohamed Ahmed merci araba menji ba ebenge Komori bala tukaya ka hujari celebre armadara jukaya banu rihundu shawiri mufidu ya he zenongo ikao ngaziremao Komorinu sha ikamwendo tunda mono ngejukirio kabale mishanaila wala ila isaidilwa ni wandu ikaongo ambao na mikataba rangu maha 40 wone Komori leori wasuli daraja yukaya abono mbaba hanwe Komori ya wasuli karutufanya riono imna wakati mfuvi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yakayabo harma daraja yukaya mikataba yahe yaifanya ne mkatari shariono kaya mungoni mombabanu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya faliki hakafaliki noendi mwana Mkomori yalawe hudu mwana Mkomori yalawe harma shomaji mwana Mkomori yaeshi harima daraja ukaya kweli banu fungu daraja yaho wandu ikaongwa unagashi harma daraja harma dunia yinu nande katari hokari tike malahadi ikatari ngo mongoni no wandu wasahilishao lebundo mshinzi lahe ula yinu yemba viyo ngasi ulanga rio nao mkatari nge mongoni no wandu wahimisa lebundo mshinzi lahe ula yinu vengi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haelewa daraja yokaya kairi ni jitanganye mine mkatari oyi nione daraja malizahe yake mru yokaya ya dosikinia le toifa lilo masikini linu lilo fukara linu ili liwasuli daraja rila ufukara rikema masikini okaya ufukara yonde daraja ya mwiso ya unai ka emroi hasange fukara daraja yonde daraja ya mwiso ya unai shau masikini o imrulo masikini ushindu haundu daraja bomnyawe deja hatoka na energia hayo toka ya toshinda juju hafanya mba sport shafukara zo wasil daraja hata ila sante irengwa ono urengwa harima daraja zenda mnyo bahi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi
mitsi partisan wa jua shele njaparo voti parti jua sha iwasuli daraja ukaya vanwe tarehindu hakimu emana riwasuli daraja ya hofukara unu dukaya siti marekonesa zenamna enau Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya kahanza connecte Komori ne dunia ngareshele yao makati chijibala ole hamba Ahmed Najad president ya kawahe Iran fikiri wala ndehelila umongoni mwema rais harmwe makatiala ya kanambali ya itiso harmwe dunia na mmono ansamani ebenge riwasuli daraja ukaya leo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi harifanya mikataba ya daraja za juu ukaya Komori wahiwa sandisone mikataba hiyo siyo leo janari ono emrusi aringe na mikataba ya mahamengo mitanu harimwe Komori hiyo ikamwendo angalia emahami nji ya rumishiha harimwe Komori uwe hangwa azalia sumani ono ya irumishiha houziro na upeu ya hangwa azalia sumani leo riwasulisha na daraja ukaya leo rikahuja rujuja rifanywa bila ukaya risaidiwa Komori risaidiwa mishana ya munziani uo msiba mziro ukabala ile rende wa fete hata heli nele wao heli zanozi zarengwa ijo kiri usiku jajuzi ike mwongoni mwa usiku jodo rengwa ferie harumwe Komori hatu bando usiku rakautamia mishana ya munziani uo msiba mziro wenda mnyo womsiba mziro wenda mnyweza hunda Komori harma daraja yokaleonga sina harma daraja kaye dunia ngo harma daraja kawa celebre no endi wa celebre ze satellite tusalimu mwanzani wangu fundi wangu na sifu mhoma wa celebre ze satellite za daraja za juu wazeze harma dunia ili wasane wake wangu kawa do goja zijiro harma dunia no ulemengu lewe Komori ngiona mruro hitwa mru ujabaru wanansi mru utozo adabu wanansi leo ngarjoka ujarambilo ukaya ariwanwe Komori celebre ngari reserve osu kwa juzi ula ukebanu yondo usiku Komori waka usherehi o emishana ya monziani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wo msuba mziro enda mnyohoka emishana hiyo yo monziani yo hata za societe zifanyao zehazizinu munu woto jwa wakanea na mishana umonziani wadosaidisha wangu wafanyao zehazizila izote noza muju za harmansi wala wangu ikao ngwaone mishana ngwafanyao za nongo hizo o wangu walona mbale za maji o wangu walona mbale za mwenje ebo abungufu wa Kongo ni wangu mtojwa marenga la fumbu lilo kala weni la tsujwa la ninko wana wadofu wandoto wadofuwa ono ngamjwa msubuti mambo kaya ngamcelebreo harima daraja ya uchamfu ngambe ngamcelebreo mishana ya monziani hamala hutoa maji hamala hutoa manja ala kuli hali swala ilo wa Komori na mlihukumu mala hutoa maji mwanao kaya ngario nao daraja kaya zanozonga ngazundao waone mabido weyacha harma mabisi ngoju mozunguli ya harma daraja wa yahuza ngamfikira mrujoka usane showa ya mewanzo yende harma mshana wehali hiyo ngujoka enda ya stanji watina maji yoka yabo anzano hizo abo msahilisho wanansi ngamsubuti ala kuli hali msubuti mambo kaya abo msahilisho wanansi mndame koti mdudi mja mfanya seremoni mlembuzi harima daraja na furaha harima mahala rujoka kauti maji kauti mwenje na izone zenongo zizingarao umshinzi wa urahafu na ndo wazali hiyo maji na mwenje ilani wanungwa wanuofikiri hele dingo badala ukawafikiri ho uso nende usoni ala kuli hali na uwafufia wambia mrujo kamba ngusano show ya njemala hutoa maji harima daraja ya mengondo ya tekeleze haja za wo uchamfu na uchamfu ndo mwaka ujamwehensa monziani imo na mavusha maimu ya honsi yo harima omala iyo ngarimwambia wona kwezi hata kwezi iyo nde risala na kamuhimu ni vehe baada siono zetabiambi mziro ikao Komori henu siku ndio juma utsingwa makufuru ya tumba mpaka nande za habari za hemishana ya monziani
kwezi wanzani wangu tishia matamko kwa juzi mru kana mbale za utangazaji ambaye alijaye ajiwasilisha daraja leo amedalia miri amba hajiuzulu arima usaidizi ya msaidi hata wasilisha sumani vala hosoni mwa matangazo ya dunia nano masiwane amedalia miri rjoka ya ashindi hajue roli nkuyu hosoni mwona nyaona shewahe ya kujwe warongoza ili ya waramene darajo kaya wende wahime harma utsinrula amedalia miri nge mongoni mwandu wanji harma zitarahimbi zahe amedalia miri mjana ya kukoza nezembi ne amedalia miri mleo ya wasul daraja umbavanu ya hisiza amedalia miri leo haransi Beti Salama Shabada haransi Beti Salama alijaye hamba hende harengwa nguko yende wakala wa hahe yokaya ya Mrenge Plus Said Nasser Susalim suba mziro kaleo wala mru yamba wala tsimru mwenda manzi ya amanda wanu wambango na ze bunduki wajoka dori fuma onu wakaurishanga ze bunduki wato hata mbalama ya mahakama ukayafanyiwa harimwa proponziro zehelila onu izono ikawo dunia mru matamko ama zehelila mru lomba vanu ya josi wakajojo heziwa onu hoka walatsindo wandu wakautekeleza makaulu hamada ala shawo mru yamba hende nge harimwa jumba la kasakra harimwa komor kaendele jumba la dokan wafaume wakadoru mekomoriyo wakadoru manai shatindeze no asumani ajari wasulisha wotsimru maila nanzia tsimru mkansi mpado juu shawo mru yamba ukaya nge hojumbe ila betinar yaje yake jumwa agrese mze watu Ashrafi harma daraja zeheli ila ba Ashrafi hamba leo nguremo regime ya peu selonda shele na mwishezo na bao selonda ibenge abo kajamerite katino nozo kaya ya jarandwa fukara kajamerite katino kaya jarandwa mezi kajamerite katino kaya ya jarandwa ala kulihali mana bali ijaye ngatsana muto molezesha nuhambie mana bali ijaye usubuto ombe noza kijabari zaheli yonda bo emijihatu ya jambilwa na asumani ya usilo daraja wato wandu maona harma emijihatu shaumji wetsinkudi wajoka wareme mbuda harma daraja makaulu maziro ya remwe mwena hao harma daraja heli ila Ashrafi katsi harma daraja kange harma ongozi wahe daula reka hau reka hau ziro yokaya hawasul daraja harenge mali hali au hata harenge mali harume heli yanzao shabali janga rujibu ekaleo Ashrafi rimtangi ya mali ya hunde daraja na mvuna mbihozo waje ya ritolele bundi hilo ya parisale bundi hilo hawani yali parisa yali vuzili ya upepo le bundi hilo libe yonde de nsaba mwili ya hatu sima hosamishana bwali ijayeru hambiao jabari tangia wasumani ya uliva 0.2 hizo we jabanu erivanya bwali ijayenga ruhambiao kali asumani wongari mtangia ori mtangia ya undensi ngurengo echarmaze konti za hahe ye renga ye mhulani ye mrumiani ye mrendani zovali ye pashia bwali ijayenga ruhambiao na tena muto mwezosha bwali ijaye harma daraja utosubuti wasuli daraja wala mrulo na mahamengo shenda wenga we na mengo mingabi wewe no kujazi yo mezi no uchayo jabo ubalie mchele udo zunguli ya harma daraja harimansi ikaonga rijoka ya keti na mwenje nge ule wana hatuwa hifa harma daraja za tumba mpaka bali ijaye ngojo aboro mchele wesi na uro mchele umea mahala hutosha hula mahala huto mwenje ngolo za haha bali ijaye umchele wa bali ya umea ongo liswaza haha bali ijaye ngaruhambia bali ija umchele wa bali ya umea ongo liswaza haha hokaze nchia yo uye hawa iyo waju haho nga mhambio kaya ngwajodo hole wa nchea zinu yo kaya eshahula
mbaya hanywali ijaye yakanisho daraja yokaya hamwesheani hamweshanisha hula shahaha cheyambitsei bali ijaye leongo joka uja urambia kaizono za mujuza ukaya leo Ashrafi hatangiwa harima daraja yaja ezo mjumandazi zo mjumaze mali rizide hao iho si diaspora izo mjumazi jao harima za daraja zambawa za transfer d'argent ulando msaada wa hatu rabili ritangele bundo la hiyonsi ono izo mjumaze mali rizide hao oso ni mweze koli rizide hao parfreti ze jasarangwa za nyushuru yabo izo mjumela diwani rive hao za mali hizo nile bundo la nsir lifanyao kwanja uza nyushuru yabo asuma nyerenge miliki yefanyezo yanzao ola katsutangiwa hao uselondawe ekaya nkilitsele bwali ijaye ijo wakati yokaya yamba mruzi ziya railingizo na mro bwali ija ekaya nkilitsele iwasuli daraja ukana wengwe wakaurongozo wanansi wejibiwa leo wanansi ngwadudu homo harima daraja ya udziro hamande heli hiyo sha nga mjwawezo mdenda hoke miji hatu ijambiwa na asumani sha wallahi makaulu hamadala we kutulala wanandu walona mizinga we kutulala wani wandu sha wallahi billah bali jaye tabiambi wasamba Ashrafi wallahi billah esa joka inu halera kana miji ujoele wakazi kazi rendwa Ashrafi ngumerite noende ni ujo mdende fukara umasulishi harima daraja zeheli Ashrafi wende daraja wanje harima diaspora ka wala simru hata hana shahe maanga wala mru kwa ula ziondovye mru ujo hunu ono ni wandu ikao nga nyezi hiyo ujo munu nga mbibao mapesa za uloteli ni ulala harima mabanda hema zimeji ya hanyu gari mambiao mlala harima mabanda wana shoha hanyu bachwai mdengeze malizila mdo chamaro pande walona michele wa meao sindanyi wamez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.